Te koło jest wyjątkowe. To jest wyjątkowe, bo to jest właśnie te koło po upie, co żeś je wyremontował. Janus. Rower z Katowic, firma Adolf Kapellner i brat. Witam was, Rostomili. Proszę was na kolejną rajza po mieście Chorzów. A są my genau we Królewskiej Hucie, niedaleko Blicherplatz, dzisiejszego Placu Matejki, a tak genau przy ulicy Kopernika 6, naprzeciw kościoła świętego Antonika. Godali my o nim 2 tygodnie do zadków. Kto jeszcze nie widział, to proszę kuknijcie sobie do tego filmu. A o czym dzisiaj będziemy rozprawiać? O górnośląskich kołach. Co tutaj się znajduje? Górnośląskie kołowce. Pójdźcie ze mną. W lutym roku 2023 robiłem cykl 3 filmów o dzisiejszym mieście Chorzów. O Królewskiej Hucie, Hucie Bismarka, to je o Hajdukach, o Chorzowie, jako też o Maciejkowicach. Niedawno przekludziliśmy się do Królewskiej Huty, na Klipzowiec tak genau i skuli tego bliżej pokazuje wam to miasto. Tak samo jak to robiłeś, kejżech kwaterowo w Łaziskach. Tam okrąg głównego filmu zrobiłeś jeszcze 7 inkszych. We tych filmach ze Chorzowa pokazuje to, co nie zmieściło się we tamtych 3, jako też rozwijam tematy, o których wspomniał żech ino krótko. Co tydzień genau o 6 na wieczór w piątek nowe tajliki. Abonirujcie kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie pszajka, komentarz, roztopierzajcie ten film, dajcie też nowy knefel, wybij. Są już dryny ze mną właściciel tego wszystkiego, Jacek Kozłowski. Górnośląskie kołowce, górnośląskie koła. Skąd ideo, od kiedy to tu funguje? No i co tutaj mamy genau? Genau to tu istnieje od końca sierpnia. No i mamy tu roztomajte koła, które mają pochodzenie właśnie z Górnego Śląska. Sama taka idea to jest, żeby pokazać, że Śląsko nie no, przemysł ciężki, chemiczny, ale to też był przemysł od rowerów, od kołów. Sam się dużo kołów sprzedawało, produkowało. No i żeby propagować i te koła, ta historia, ale też opowiadać to w języku śląskim. Genau. To fajniście. A skąd taką ideo, skąd takie zainteresowanie tymi kołami? A? No bo jedni się interesują autami, jedni czymś tam jeszcze inkszym, a ty kołami. Czemu koła? No koło to mi towarzyszy już od bajtla. Przez cały czas koło służyło mi do przemieszczania się, powiedzmy do jakichś tam rajzów turystycznych, ale po tym jak zdolo stare koło po upie, to od tego koła się zaczęła ta cała historia zbierania tych informacji o tych kołach i tak dalej. Uratowałem go, to było pierwsze koło, jako że uratował przed hutą. To tu też mamy, a? Ja. Zaroski pokorzymy. To było pierwsze koło, jakie że uratował przed hutą. Zostało to jako pamiątka familijna tako, no i od tego się zaczęła cała ta historia z tym zbieraniem, kolekcjonowaniem tych kołów. A kiedy napoczęła się historia kołów, tak genau? Bo tu mamy takie zestawienie, mamy rok 1790, no i mamy koło, to już jest koło? 1790 to są takie początki, że szło ku dobremu, ale to jeszcze nie na richtig koło. Na richtig koło to jest 1817, ten drugie, Karol von Drais, baron, skonstruował coś podobnego do tego, co jest powyżej, ale to było coś, co już szło tym po prostu manewrować, szło tym skręcać. Po prostu miało swoja kera i żeby zrobić manewr skrętu, nie trzeba było z tego słazić. Jak to, co mamy powyżej, to nie mamy tam żadnej linksztangi, nic. Trzeba po prostu było stanąć, obrócić się z tym pojazdem, z tym wehikułem wtedy i dostać dalej. Takie bardziej współczesne to jest rok 1865 albo 1886, 1890. Nie, to co bardziej takie współczesne to raczej już tam 1886, bo tu jeszcze w 65 roku mamy pendale przy przednim kole. Ja, genau. U góry mamy bicykla, to też mamy zmieniła się inna forma wielkości koła. Ja.
Ale tu już mamy keta, nie? 1886 to już jest napęd na keta, więc to już jest takie bardziej współczesne, a jeszcze bardziej współczesne to jest 1899 Ja, no to już z tym barankiem. wyglądem przypomina. Bo to już mamy dwa jednakowe koła Ja. i ta sama ruma już jest, ten kształt tej rumy jest taki bardziej podatny do tego, co mamy teraz, nie? Ja, genau. No i tutaj jeszcze mamy, jak po śląsku co się mianuje. No bo koło wiemy to jest rower, no ale mało w to wie, jak te insze rzeczy się mianują. No keta, no to też wiemy, ja. Jakbyś jeszcze mógł tu opisać to wszystko. Tu mamy też rozmaite rodzaje, jakie są rodzaje kołów. O, generalnie balonio na takich szerokich oponach, No. albo mamy na przykład dryrat, to mamy trzykołowy, albo mamy na przykład brusek, albo rynerówa to jest w ogóle kolarka, nie? Czyli to mamy takie też śląskie nazewnictwo Tak. na rodzaj koła, nie? No, z czego A te Zuśka? Zuśka to jest taki turystyczny. Aha. To jest takie... Gepel, brusek, to jest jaki? To jest, to idzie powiedzieć, to jest takie stare koło, takie, tak jak to się go za starego pierwy, Aha, tak. dobra. A tu mamy tajle, bo jak tu mamy śląskie koła, no to trzeba po prostu pokazać ludziom, co mianuje po śląsku, żeby też szło gadać o historii śląskich kołów, no to trzeba powiedzieć, z czego te śląskie koło się richtig składa. I jak to po naszemu jest, no i tu mamy rurka, mamy tasia, mamy luftpompka wiadomo musi być, bo jak się chyci pana albo coś, to trzeba ten szałuk wymienić. No mamy szuzblechy, żeby się nie ocioprać ciuchów. No i gepäckhalter, no to jak chcemy jakoś tasia większą ze sobą wziąć, albo jakieś zakupy. No szpajchy, no to mamy szprychy. No jak jest fest słońce, no to szylduwa, potem cały werpsok trzeba brać, jak się jedzie kaźdali i tak dalej. Nie? Mamy tu wiele kołów, no ale te nie wyjątkowe, te koło jest wyjątkowe. To jest wyjątkowe, bo to jest właśnie te koło po upie, co jak je wyremontował. Janus, rower z Katowic, firma Adolf Kapellner i brat. Rok 38 tego koła. Jest one wyrychtowane tak, jak powinno wyglądać, tak jak wyglądało przed wojną. Nie było to proste, nie było to łatwe, no ale teraz widać efekt jest uderzający. W dodatku mamy tabula taką. Było przed wojną, tak trzeba było rejestrować rowery i były tablice rejestracyjne na kołach, także mamy tablicę rejestracyjną. Tu mamy taśka na werkzeug, no wiadomo mamy zic. Tu mamy taki fotelik do wożenia dziecka. Tu mamy dzwonek, prawie 100 lat i dzwoni, także mogę śmiało nim rajzować No i mamy lampę. I blinda, blinda. Lampa jest, idzie pej na gaz, bo to tak działo. Tu mamy zbiornik na woda, tu mamy zbiornik na karbid. Woda jak kapie na karbid, wytworzy się acetylyn, podpolimy go i to świeci. A to tak jest jakaś taką firma, co tu? Hackel. Taki jest napis na tym. Hykel, nie? No, Hykel, no. Chyba o umlaucie. Bo ja tak nie umiem czytać po niemiecku, to ja ci tak nie powiem. Ale to ja ci jeszcze pokażę, bo są insze. Umlaut chyba, nie? Widać, jak jest okopcone, to znaczy, że działo. Takim choćby gotyckim pismem jeszcze. Bo to tak kiedyś pisali. No tu mamy na szuzblechu taki specyficzny emblemat z literą J. Tu mamy emblemat jeszcze na główce ramy. No i ten sam emblemat mamy tu na deklu dzwonku. Mamy drewniane gripy na linkštandze. To ten Janus to była taki richtig górnośląski werk, co produkował koła? Powstało? To już powstał, ta firma powstała już na początku XX wieku i oni powstali w Białej. Dzisiaj Bielsko-Biała, ale wtedy Biała było osobno. Czyli w Białej, czyli Małopolsce. W Białej, czyli Małopolsce. Generalnie czyli to nie była śląsko firma. Znaczy się początkowo nie, ale te koło jest śląskie, bo te koło jest składane w Katowicach było. Rozumiem. Ale oni jako tako powstali w tej Białej, potem się przekudzili do Cieszyna, no to tu już mamy Śląsk, ale potem się przekudzili do Katowic. I tam zaczęli składać rowery i ta wersja roweru, ta Janus, bo oni tam składali więcej tych kołów, to ta wersja jest taką najbardziej na wypasie, idzie powiedzieć, bo do tej wersji szło
na przykład mieć sygnowany dzwonek, tu mamy taki z tymi głowami, tak jak jest tutaj, mamy taką jotka fajną i jest w takim bardzo fajnym malowaniu. I to co, ta firma już nie istnieje? Nie, ta firma nie istnieje. Kiedy to padło? To padło... Za komuny jeszcze? Albo... Nie, to padło już w czasie wojny. W czasie wojny. W czasie wojny. To padło w czasie wojny. Oni jeszcze robili rower taki jak na przykład Cyklon, to jest tam z tą kuplą. Był jeszcze rower Kordian, Indian, z tym, że one już nie były w takim fajnym malowaniu i nie wyglądały tak fajnie jak ten. Nie? Tu jeszcze mamy taką ciekawostkę, mianowicie sam w tym zadnim kole, tu mamy zamknięcie przedwojenne do koła, sadzało się klucz, przekręcało się zumek, wyskakiwał bolec, blokował te w zadnim kole szpajchy, a ta śruba, te mocofanie, to generalnie one tu są dwie i kiedyś służyły jako podpórka na nogi do dziecka, jak siadało na GP-halter, żeby jakaś porajzować, ale tak rzeczywiście to jest to śruba do wsiadania na te koło. Tu po prostu, tak jak była ta sama zasada jak w bicyklu, kładło się noga, odpychało się i przekładało się noga przez zic i się wsiadało na te koło. Te koła to są od jednego producenta, to co już by wcześniej go dali Adolf Kapellner i brat z Katowic. Czym te koła się różnią? Przede wszystkim tak, tu mamy tego Janusa od Opy, ale mamy też wersja damska Janusa w innym malowaniu, z inną romą. Tu mamy takie ciekawe koło w ogóle w innym malowaniu, bo generalnie te wszystkie koła wychodziły w kolorach czarnym i większość takich koł przedwojennych jest, że są czarne, a tu jest na specjalne zamówienie Janus w kolorze habrowym. Tu mamy rower Cyklon, też z tej firmy, i tu mamy rower równie ciekawy, bo jest to rower firmy Coventry. Coventry to wiadomo jest Wielka Brytania, ale stamtąd koła przychodziły tu na Śląsk, tu też jeździli na takich kołach, niklowane szuzblechy, tu mamy polski widelec, bo jest tak, że Roma jest stamtąd, ale było tak, że musiały być elementy polskie. I tu mamy widelec i tu mamy oznaczenie biało-czerwone, że to jest po prostu na polski rynek. Tu dalej mamy rower służbowy z firmy MGE z Katowic, hurtownia rowerów, rower Mundus. Jest to rower służbowy, bo tu mamy taki znaczek na linksztandze świadczący o tym, że ktoś po prostu dostał go jako pojazd służbowy, jakaś potrzebował do roboty. Tu mamy następne koło, to jest koło Dixie. Generalnie te wszystkie koła to są lata 30. Dixie akurat mamy z Katowic i one były składane na Dąbiu. Oprócz tego Dixie to jeszcze tam składali rowery Rapid, rowery Mars, a firma nazywała się Polhurt. Tutaj mamy pokazane skrzynka, jak to się go do z kulkami, czyli z łożyskami do kołów. I jest tu niemiecki Ordnung, czyli mamy pokazane po prostu tabelka, co w danej przegródce się znajduje. Jest to z werksteli z przedwojennego warsztatu rowerowego, a na dole mamy przykład lampów. Te dwie lampy to są lampy na nafta, te dwie to są rowerowe lampy na świeczka i to są pierwotnie takie były, z tym, że one dawały bardzo mało światła i potem przeszli na taką lampę też. To jest lampa karbidowo, która dawa więcej światła, ze szkłem, szkło soczewkowe. Tu mamy pojemnik na wodę, tu mamy na karbid, kapie, wytwarza się acetylен, podpalamy z przodku i ta lampa świeci. Tutaj mamy drugą salę i też mamy koła. I czym te koła różnią się od tamtych? Są starsze? Nie, te koła są w podobnym wieku jak tamte, też lata 30. Międzywojenne. A większość kołów, co tu masz, to są międzywojenne lata. Ja, to są A międzywojenne. może jakieś sprzed pierwszej wojny, albo nie? Te małe koło jest sprzed pierwszej wojny. To potem zaraz kiłonik, to najstarsze koło to jest... Ja. To jest najstarsze. To jest najstarsze, drugie jest tamte z czasów pierwszej wojny. Dobra, to najpierw o tym potem tam się przekierujemy. Tu mamy koła, ten jest Knurowa, rower Atlanta. Tu mamy rower z Siemianowic, Jan Bubała. Dalej mamy rower Apollo z Czechowic.
dali mamy rower Superior ze Światowida i dali mamy rower Częstochowy, Już nie Śląsk. już nie Śląsk, ale Ale województwo. z kuli tego, że mamy województwo, Choć w międzywojennym okresie to nie było województwo śląskie. nie było, ale jest Nie teraz było i Greckiej. dużo ludzi się pyta, czemu koło jest na przykład, nie wiem, z tej strony Śląska, a oni też należą do województwa i to jakby tłumaczą w ten sposób. Nie jest to, powiedzmy, historycznie to nie jest Górny Śląsk No nie, Częstochowa Nigdy nie było. i nigdy nie był, Chociaż, ale takie koło mi się trafiło i te koło przez to też zostało, nie? chociaż Władysław Opolczyk ściągnął tam Paulinów i założył klasztor na Jasnej Górze. No, ale to... Śląskie epizody jest. Tak, znaczy generalnie Ślązoki też tam pielgrzymują, więc jakiś tam... Ale historycznie nigdy Historycznie nie było, ale koło Częstochowy też jest, żeby województwo sięgało Częstochowy do Bielska, więc jak mam rower z Bielska, tak jak te Apollo było początkowo w Bielsku też robione, no to powiedzmy rozciągą to, powiedzmy, żeby było takie połączenie tych trzech głównych miast, byłych województw bielskiego, katowickiego i częstochowskiego, żeby to było zusammen do kupy, to tu są też tak te koła wyeksponowane. Te geszefty, co we wtory szło kupić dane koło, jakie nam się podobało, to tam nie były sprzedawane ino koła. Zazwyczaj w tych geszeftach jeszcze były sprzedawane na przykład maszyny do szycia, instrumenty muzyczne, gramofony, były sprzedawane radia, były sprzedawane jeszcze rozmaite inne rzeczy, maszyny do pisania. Tu nie mamy koła, ale mamy maszyna braci Drozd. Była to firma, która zajmowała się konfekcją damską, męską, dziecięcą, sprzedawała wózki dziecięce, ale sprzedawała też koła pod tą samą nazwą bracia Drozd. Firma powstała na Bobku, potem się przeniosła do Świętochłowic, tam otworzyła dom towarowy, no i maszyna jest działająca, tu jak się nacisnemy, to ona szyje, o, także jak braknie sztrumu, to idzie szyć. Tu mamy taką ciekawostka, najmniejsze i zarazem najstarsze koło, jakie mam do pokazania. I te koło oprócz tego, że uległo umfalowi jakiemuś, bo jest achtka z przodu, to jest to koło z przełomu XIX-XX wieku i taką ciekawostka jeszcze, że tu nie chcemy pany, bo tu nie ma opon pneumatycznych i no mamy jeszcze tak jak w bicyklu, czyli całe po prostu gumiano obręcz. Tu mamy tak następne ciekawe koło, jest to koło z okresu I wojny, tak jest datowane, z takim srogim blatem i z tak wygiętą linsztangą, co sugeruje, że te koło służyło raczej do ścigania się. Mamy też felgi w takim kolorze żółtawym, co miało imitować felgi drewniane, bo generalnie w tych rowerach takich do ścigania się, tak jak i dzisiaj, chodzi o to, żeby ten rower był lekki, to też felgi były zazwyczaj w takich rowerach były drewniane i na takich się ścigali. I tutaj mamy przykład takiego koła, dosyć starego, ma już ponad 100 lat. No i tyle. Co? Możesz powiedzieć jeszcze, że to jest... I koło mamy tutaj, tu mamy niemiecko rama, ale koło jest z tabliczką z Orzesza, tu mamy napis Orzesze, Górny Śląsk. Emblematy rowerowe, które przychodzą naprzód z Romy. Jak widać, one są też rozmaitych rozmiarów, na przykład tu mamy taki srogi, a tu mamy na przykład mniejszy. Jest to związane z tym, że te większe były jeszcze produkowane w latach 20. Po tym, jak przyszedł kryzys, no to było coraz ciężej sprzedać te koła, no to już trzeba było z czegoś rezygnować i to między innymi zaczęto robić mniejsze te tabliczki, aż przeszli w ogóle do kalkomanii, czyli do samego malowania tylko danych tych elementów z tych tabliczek metalowych, które mamy przedwojenne. Tu mamy po lewej stronie tabliczki ze Śląska. Tu tak przykład mamy na przykład Robór, czyli koło z Rudy Śląskiej, dokładnie z Nowego Bytomia. Mamy Strużyna ze Siemianowic, mamy Bemo z Łagiewnik, Górny Śląsk, mamy Ebeko z Katowic, Rebus z Katowic, tu mamy Ziaja
to emblematy od takiego chopa ze Tworoga, co sprzedawał koła. Tu mamy Światowid, tu mamy Mars. Światowid jest z Myszkowa akurat. Też poza Śląskiem. Też poza Śląskiem, ale dzisiaj powiedzmy Czyli jakaś tam, Częstochowie. ja dzisiaj jakaś to tamten, ale Myszków jest o tyle ważny, że tam rowery robili jeszcze po wojnie i tam robili wszystko. Rumy i tak dalej i z tych, na podstawie tych rum składali rowery też na Śląsku, bo na Śląsku dużo hurtowni rowerowych korzystało z ram Światowida i na ich bazie, na bazie tych rum składali po prostu własne rowery. Tu mamy puchar z Towarzystwa Cyklistów Rekord z Katowic, z Janowa. Towarzystwa Cyklistów generalnie to były takie zrzeszenia ludzi kochających koło, tak jak dzisiaj. Oni generalnie zajmowali się albo wyścigami kolarskimi przedwojennymi, albo grali we futbol na kole, albo robili akrobatykę rowerową. To były takie ich formy. Tu mamy taki pamiątkowy medal z połowy XIX wieku z napisem Al-Hayr. To było takie pozdrowienie tych, co jeździli na kołach. Tu mamy drugi medal, to jest srebrny medal za bieg kolarski w Katowicach. Tu mamy ze Żywca medal. No i tu mamy taką pamiątkową monetę wydaną na 200 lat historii roweru. Tu mamy przedwojenną tabliczkę rowerową. Jest nawet napisane, w jakich latach użytkowano. Tu mamy futerał na ta tabliczka rowerowa. Tam dalej mamy takie zapinki do galot, żeby nam się w keta nie wkręciły. A tutaj mamy jeszcze zapięcie do koła, żeby żaden nam tego koła nie porwał. Piętro niżej teraz mamy wszelkiego rodzaju apteczki kolarskie, czyli miejsce na łatki, na klej. Mamy 2 klucze do koła, mamy flaszka na oift. No a na samym dole mamy 2 tasie na werkzeug i pompka. Tu mamy taki plakat, na którym widzimy 2 zawodników, trenera. Ta fotografia została zrobiona w Królewskiej Hucie przed startem wyścigu tu na Górnym Śląsku na terenie stadionu AKS. A tu mamy przykład takiego koła właśnie z tą kerą taką wygiętą, na której by szło właśnie pośmigać. Same te koło powstało dzięki spółce połączenia 3 hut, huty Beldon, huty Batory i huty Pokój. I właśnie ta spółka zajęła się też sprzedażą tych metalowych elementów, co chodzi o te koło. I takie koła opatentowała i takie koła były też wypuszczane. Przed wojną nie było Facebooka, nie było internetu, trzeba było się jakoś zareklamować. To też zazwyczaj ci, co sprzedawali, albo producenci kołów, to się reklamowali na dzwonkach, na deklach. I tu mamy na przykład taki dzwonek z Łabęd od pana Pośpiecha, bo taki klank. Ale mamy też na przykład taki fajny dzwonek, taki najbardziej śląski, bo tu mamy chopa przy hucie. I teraz jeszcze mamy insze dzwonki, takie jak na przykład tu mamy z Lublińca, tu mamy dekle jeszcze z niemieckim napisem, bo Beuthen. Mamy z Bytomia. Tu mamy drugi, też Bytom. I jeszcze mamy taką sławną pani z Mikołowa, pani Janina, co między innymi też sprzedawała rowery właśnie z tej hurtowni AKB. Tu mamy rower Odra z firmy MOD. Firma ta mieściła się na Wilku i do lat 50. składali tam koła. Te koło należy do chopa, co jeździł do tego zakładu.
tam pracował. Mamy narzędziówka właśnie z tą sygnaturą MOT. I tam oprócz takich kołów jak Odra robili jeszcze Wisła, Gromada, Junak, ale robili też Bałtyki. Bałtyki były rozmaite sorty i między innymi robili tam Bałtyk szosowy, na którym się po wojnie ścigała polska kadra narodowa na rowerach, a w ogóle konstruktorem tego koła był chorzowianin, tego wyścigowego. Dobra, jeszcze o tym kole coś, bo tu jest taki zwiadowny dzwonek. Jak jakoś inaczej dzwoni. Ja inaczej dzwoni. Są dzwonki tutaj Ja normalnie są przy Linkstandze, ten jest przy widelcu. Jest to rower w ogóle z Charleya, czyli dzisiejsze piekary. Też międzywojenny? Ja międzywojenny, aczkolwiek... No to starszy taki. Znaczy się tak, Roma jest przedwojenno, widelec, reszta tali będzie powymienianych, bo one aż tak stare nie są. Teraz byś musiał sam się chycić za to. I pociągnąć, ja? I ja ci powiem, No. to pociągniesz, no. Teraz. O, i tak to, Czyli tak to no dzwoni. jak jedzie. Jak jedzie, to dzwoni? Tak to nie dzwoni. Nie, A. tak nie. Musi się koło przednie kręcić. Generalnie chodziło o to, że ten dzwonek najlepszy był do tych, co sprzedawali coś. Czyli jak ktoś sprzedawał pieczywo, jakieś tam piwo albo coś, no to wtedy nie musiał non-stop naciskać palcem na dzwonek, pociągał za sznurek i całe familoki wszyscy wiedzieli wokoło, że w to jedzie i coś było do sprzedania. Ten sam patent, bo w latach 90. jak jeździli i sprzedawali lody. Nie? Wiesz co, te zice były takie niekomfortowe w tych kołach. Wiesz co, ten jest niekomfortowy, bo to jest powojenny zic. Aha. I on jest inny, ale ja ci pokażę mój zic. W tamtym kole to może po samym dotyku nie jest taki jakiś ten, ale się bardzo wygodnie na nim siedzi i jedzie. Tu mamy pokazane rozmaite dokumenty związane z rowerami. Tu mamy katalog. Akurat na tej stronie są właśnie zamknięcia przedwojenne. Te pierwsze tam od lewej to jest właśnie te, co jest tam u mnie w gablocie. Tu dalej mamy jeszcze dokumenty związane tutaj z firmą z Rybnika, ale też mamy gwarancja na koło ze Chorzowa. Jak są my we Chorzowie, trzeba mieć coś z miasta rodzimego, to tu mamy z Chorzowa gwarancja na koło Lux. Jest to gwarancja wystawiona przez taki geszeft rodziny Smaczny, który na początku mieli koła we Chorzowie, mieli tu Werkstela, ale potem swój oddział otworzyli też w Tarnowskich Górach i tu na tym emblemacie powyżej mamy też wpisane i Chorzów, i Tarnowskie Góry i mamy nazwa tej familii, czyli mamy Smaczny. Obok jest Hindenburg, czyli Zobrze i tu mamy dwa emblematy z roweru, który był sprzedawany i składany we Zobrzu przez pana Gawlika na Dorotenstrasse. Tutaj mamy takie zaświadczenie właśnie z Towarzystwa Cyklistów, a tu mamy fragment katalogu od pana Barteckiego z Żor, który zajmował się głównie produkcją maszyn rolniczych. Firma założona w 1880 roku, czyli mamy jeszcze XIX wiek. I on też składał koła, te koła się nazywały Korona. Ty byś jeszcze mógł gadać, to tak skrótowo, co by do większości ludzi to trafiło, a jakby ktoś chciał więcej, no to prosimy, no też być wszystkiego niegodomy przed kamerą, bo prosimy, co byście tu przyszli. Jak tu idzie przyjść, bo to tak nie ma dycki odewrzone. Tak jest, to no było fragment tego, co tu idzie usłyszeć, co idzie posłuchać. To akurat są informacje, których się nikt nie wyczytał, bo to nikt nie jest opublikowane. To jest wszystko to, co ja nazbierał te informacje. Tu to opowiadam. Żeby tu przyjść, to najlepiej przez stronę na Facebooku Górnośląskie Kołowce. Tam jest numer telefonu, jest też mail, ale też tu pod adresem na Kopernika 6 w Chorzowie na szybie też mamy informacje, jak się ze mną skontaktować. Generalnie najłatwiej jest w weekendy, żeby tu przyjść. Ja tu połosprawiam. Jakby ktoś miał jakieś stare koło, jakieś zdjęcia z kołów, jakieś dokumenty albo coś, to też idzie się do mnie zgłosić. To ja bardzo chętnie, chociaż się to pooglądam, jak ktoś ma, albo kupia, jak ktoś by miał chęć na sprzedaż, albo przyjmę na poczet tego muzeum, co sam prowadza,
żeby ta historia jeszcze bardziej szła rozpowszechniać, żeby ona jeszcze bardziej wybrzmiała. No i żeby wszyscy mogli z tego skorzystać. Wstęp jest za free, nic tu się nie płaci. Do tych, co są chętni, to idzie wspomóżność poprzez Sparkasa. No i tak to wygląda. No tu mamy jeszcze za bildy. A I mamy fajną jeszcze tapeta, nie? Taką ja to jest takie zrobione sam echt, trochę do siedzenia. Tu mamy takiego bajtla z kołem. Generalnie sam za moimi plecami jest taka widokówka powiększona. Kero pokazuje śląski strój, śląsko para w śląskim stroju na kole. Przed wojną był taki zestaw takich widokówek, typy ludowe w Polsce. I taka ciekawostka, że Śląsk był widziany poprzez rowery, bo ino śląsko para jest z kołem. Wszyscy inni tam tańcują, się obejmują, ale ino Ślązoki są z kołem, co pokazuje, że przed wojną Śląsk był kojarzony z rowerami, a niekoniecznie z jakąś grubą, albo innym werkiem. A to na Śląsku faktycznie się więcej tych kołów produkowało niż w większych tajlach Rzeczpospolitej? Albo jak? Generalnie na Śląsku się dużo było rozpowszechnione, bardziej to było rozpowszechnione niż generalnie w Polsce, bo też Śląsk był bogatszy. Sam też ludzi było stać na te koło, bo koło nie było tonie. I tylko w niektórych latach tam Wielkopolska gdzieś tam prześcigała ten Śląsk. Ale to są obydwie krainy, powiedzmy, po niemieckie obydwie krainy, więc tutaj ta technika, nie ino co chodziło bana, albo jazda autobusem, komunikacją, czy tam technika w jakimś tam innym werku, ale też ta technika, co chodzi o sprawy takie codzienne, czyli na przykład koła, to też byli postawieni. Słuchaj, i tu też masz taki oryginalny radiok, mam nadzieję, że to jest w kadrze, czekaj. Też międzywojenny czas? Nie, to już jest... 50 lata? To są lata 50. Co chodziło o te radio, to bardziej chodziło o to, żeby był gramofon i żeby sam puszczać po prostu przedwojenne melodie na tym gramofonie. Ten radiok funguje w sensie fale, tu idzie wiele... Idzie chycić, nie idą Warszawa, ale idzie też... Teraz możesz zademonstrować na chwilę, bo my tu już to grało i ja powiedział, żebyś to wyuczył, bo autorskie zakony, ale chwilę możemy puścić po raz sekund, to nam tam nic nie... To włącza gramofon. Normalnie idzie muzyka puścić, po raz sekund może być, to nam monetyzacyjnie... Puszczymy gramofon. O. Super, się taki klimat richtig międzywojenny teraz mi zrobił. Richtig międzywojenny klimat się zrobił. Już faktycznie winylowa płyta, winylowo. I tu możemy się posłuchać rozmaitych no wcześniej melodii. jeszcze co innego grało, nie? Czy to też z tego? Nie, to z tego. Z tego. Z A tego. normalnie radio jakieś tu... Też idzie. To bym musiał... To trzeba teraz wyłączyć. I teraz na przykład się przełączymy. Tu jest problem jest taki, że nie zawsze te fale chce tak chytać te radio. Z kuli tego, że tu nie ma żadnej stabilizacji w tym, bo to jest całkowicie analogowe. Więc jak se nasztalujemy, jak se pokręcimy, to tak będzie, nie? Bardziej spłośnia. Bo ja to wam pozwól na ta muzyka we filmach, no bo czasem za jakąś głupią muzykę mogą monetyzację wyciepać. Trzeba mieć też Dogroterowski? trochę cierpliwości. Aha, bo tu mamy Mińsk, Moskwa, Tu roztomajte są. Carlo, London, Göteborg. Deutschland, Praha. To było bardzo dobre radio. Ale to richtig ciągnie z zagranicy też? Ale nie. To co to? To było tak, to tak wypisywali, ale po co to nie wiem. Ja cię tak powiem ci na radiach nie znam, wiesz, ja to wziąłem z kuli bardziej tego wierchu i co tu idzie posłuchać, niżeli i nawet jak
To jest taki problem, że nawet jak ustawisz jakoś fala, to za chwilę ona się może stracić, nie? Bo tu nie ma po prostu stabilizacji i dur trzeba sztalować, nie? No, ale to też jest, bo też jakiś swój urok, Ja, nie? Że to no, trzeba sztalować, nie? To tu Dobra. może jeszcze Theaterhaus w Katowicach, A I- to tak, że po prostu pasuje, a? znaczy tam koła też są. A, no Jak- genau, ja. No ja, koła muszą być. A tu jest chłopcze jedzie na kole w Gliwicach, nie? Ty nie lepiej widocznie, tam jest trochę Ja. gorzej, ale tu mamy Bo też na pierwszym planie autobus. wóz. Dobre, słuchajcie, dziękujemy. Przyjeżdżajcie, przychodźcie tutaj. A my widzimy się za tydzień w kolejnym tajliku, bo co tydzień w piątek na o 6 coś nowego. Abonirujcie kanał Facebook, Instagram też. No, owcie się. Pyrsk. Chowcie się, Pyrsk.